IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Namaris ti selebrasyon ti Pride Month iti syudad ti Laoag, babaen ti Inwayat ti rainbowran ang nakipagpasitan digiti miyembro ti LGBTQIA+ community. Nagpasindayag digiti runners iti naduma-duma pride costumes anang ti ditiragsak ken color iti okasyon. Nang nayon pay iti liwliwat ti aktibidad digiti panakadigos iti danom ken panakaiwaras ti naduma-duma a kolor iti selebrasyon. Sagun ken ni Mayor James Brian Alcid, inpakita na ti panagyaman ti lokal a gobyerno iti naypaay a kontribusyon digiti LGBTQIA+ community iti panagduras ti syudad. Ket tultuloy na ti panangsuporta kadagiti programa ken advokasya da. LGBT community, happy Pride Month. Palakpakan iti bagita yun. Nakadalo ka pamuk dito yapo so nga maragsakan nabay ko nga nakita Sudan. Anyway, LGBT community is full of talents nga kanayin ko nga ibagbaga. Kasi once they've unlocked or they're given a potential to create something, the LGBT community always shines the best do anaman iti results na. So, congratulations, Apo. Keep it up. So, the city government will always support tinaduma-duma nga programa ti ura nga sektor. Ti isang gabagami awan na ilaksid, Apo. Uray anaman. So, to the LGBT community, happy Pride Month to all of you. Mainaig iti daytoy inpakitamet ni Konsehal Bjorn Laoag ken ni Konsehal John Michael Fariñas iti panang suportada iti LGBTQIA+ community iti inpayda mensahe bahit iti programa apaset iti Pride Run. Colorful tayo. So, aduti na dumadu mga aktibidades tayo, yan gana to nagtapos. So, please, bear with us. Nakadato dito yung bisbisita tayo. Good afternoon to each and every one of you. Ken, of course, agyaman na ken Apo Mayor. Ken, takina na yun ng aming supportaran di LGBTQIA+. Plus, kayo kami kablawan Apo. Dito mismo sa Apo nga kadwata yung di konseho ni Apo Jenny Fariñas. Ken kablawak Apo, hindi rabi nakita kami lang kapumay kaman ko na kini Brian, ni Kap Brian Batulay nga dito Apo palakpan tayo. So, in my met Apo kasi mo porta. DJ lang Apo, good afternoon to each and every one of you. Thank you so much, City Call. Malamyo amin Apo. First and foremost, I would like to greet each and every one of you. Happy Pride Month, Apo. Hanya sikreto, Apo, iti suporta iti LGBTQIA Pilipinas as well as iti komunidad iti LGBTQIA+, Apo. It is not a hidden secret nga I am a proud sibling of a member of the LGBTQIA+, Apo. Amok iti hardships as well as the courage of someone who just wants to be loved unconditionally, Apo nga kung kunata. Iso mamatiak unay nga iti syudad iti Laoag ket makungko na nga Sunshine City of Laoag, Apo. We are called the Sunshine City of Laoag for a very good reason, Apo. We always believe that the sun shines on everyone. It does not choose, Apo. Kabayatan na nangipay met City Government of Laoag iti awards kadagiti nagbalay giti na duma-duma a kategorya. Paset met selebrasyon digiti libra serbisyo kasi ti legal advice, pukis ken masahe, panakataripato kadagiti aso ken pusa, HIV testing, ken serbisyo medical, ken dental para kadagiti nakipartisipar. Ti aktibidad ket Inwayat ti City Population Office iti panakikadwa ti LGBT Pilipinas Laoag City ken dadumapay a grupo. Para iti IFM News, Idol Nain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.